Iyaro ballongnge engka cahayana. Iyaro cahayae adalah penjabaran untuk menerangi. Tapi balon tidak akan menyala kalau tidak ada strum. Dan strum itulah adalah inti akhlak sebenarnya. Makanya yang dicari anak-anak kita, iya isappae sitongenna makkokkoe, bukan akhlak dulu, tapi apa yang menyebabkan akhlak itu bisa tertanam. Iyaro jolo. Dan ternyata dalam tarekat itu tidak mudah, karena mulai dibentuk dari anak itu sebelum lahir. Makanya makkedai Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Berarti pendidikan akhlak itu bukan pada langsung orangnya, tania. Jadi sebelumna, engka tu caramana gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah. Makkada indo'na Nabitta makkunrai makanja ladda ampena, matanre siri. Ambo'na Nabitta aroane akhlaknya sangat bagus dan menjadi tokoh di masyarakat itu. Siruntu'i dua tau kanja, maka pasti jajiang wija-wija makanja. Itu kuncinya. Engka falsafana tomatoatta riolo makkada, namo maga loppona taneng-tanengnge kokkui onrong loppoe, de'to name makanja buana. Iya. Iya nengka kaniki tuo ko onrong loppoe, macommo memang, tapi de'na makanja buana tu. Iya. Artinya apa? Kedua orang tua inilah yang membentuk karakter sebelum anak itu lahir. Biasa ka magguru ko tau panritae dua tellu berkaitan dengan akhlak. Ternyata de'na magampang. Nomoro siddi, kedua orang tua. Engka ko haddesae rampe, Pak, makkeda iya ko engka tau pigau dosa loppo, tujuh turunannya itu tetap mendapatkan, engka mopa hawana iya tu. Bettuanganna iya ko engka macarepa ko tu indu'na yase, de nulle mapaccing sisengnge no tu. Iya, haddesa iyaro. Jaji iya ko engka tau makkeda pangaloppoi ambo'na, tau kalasi indo'na, ana'na matu, tette engka ko tu sinrawe-rawe. Nasaba magai, makanan yang dia makan itu pasti engka pole okko tu tama. Kecuali anak itu dipisahkan. Iyanatu ampai ko mammaulu'i tauwe tello nabawa. Nappitangngi tau panritae makkeda iyatu telloe. Iya ko engka tello iti, nerrangi manu, mabbebboi matu, de nancaji iti, de nancaji manu, tette'i mancaji iti. Tapi nacciori indo manu'e. Aga maknana? Iya ko engka anana de namakanja ampena, okko tu keluargana, ambo'na masalah, indo'na masalah, silessurenna masalah, bawai lao okko sikola agamae anakmu mutaroi, taroi guru agama yang mendidik, nasaba de nabarubah tu ananae, tapi dia akan mengikuti akhlak yang dibentuk di sekolah itu. Iyanatu ampai penting pendidikan agamae makkokkoe.